Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Haino hai lamsogo tinani vlog o. Hwnkhe chwng tabuk phai sok paijak Jirania hati market o. Hwnkhe norok nugwi mankha na tini Jirania bazar buya, aboni bagwi tini dukan bo kwbangma no off. Hwnkha hinkhe sudu Esther ni je kaisa vlog nukmani norok rignai je bo collection phunukmani, ah jaga simi khulugo. Hwnkhe nono tabuk ang rignai collection phunukgwno. Hwnkhe norok pore simi paithak jora omo hai kheno tei rignai tongo. Gan se tamjak. Oro simi se khulogo. Jotono dogano sudu bini simi se khulo. Hwnkhe chwng o dogano rignai collection kwbangma no tongo o jaga o. Hwnkhe norok oro phaibo norok visit khlai no je hamjakmani rignai norok nai mano. Hwnkhe phiya ba chwng oro chini je hamjakmani rignai naimani oro tini nukliya. Hwnkhe tei kaisa dukan khula tongo. Ah jaga chwng tabuk thangwi naikhe nainai, hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe chwng tei kaisa dukan khula tongo hwnwi naikhe ah jaga thangwi naimani, hwnkhe belai kheno o jaga bo rignai kaham kaham, tai pura o jaga chwng rignai o jagani mang bisi bo paijago. Hwnkhe tei kaisa je Esther ni collection aro bo paijago, hwnkha hinkhe o jaga bo nainwi norok je hamjakmani norok nai mano, hwnkhe o jaga kwbangma no naithok naithok rignai tongo, nokni hamjakma mote norok o jaga naina khe norok pai twlang mano, hwnkhe rignai bo aswk dam buya, hwnkhe rignai kaham kaham norok phaina khe visit khlai mano, obo hwnkhe Jirania ni number 6 norok Jirania ni obo stall, hwnkhe norok o jaga phaina khe visit khlai mano, hwnkhe rignai kaham kaham collection nokni khani hamjakma mote norok paina khe twlangwi mano, hwnkhe je Jirania bazar o phai tongnai hwnkhe borok kwthwi siwano, hoito ba je Jirania bazar aswk phai tei hwnkhe borok saimaya wngwi tong mano, hwnkhe norok o jaga thangwi naikhe visit khlai mano. Jirania ni je ri phalmani dukan, ah jagani 6 number room, hwnkhe stall number obo, hwnkhe norok thangwi aro visit khlai mano, hwnkhe norok teibo naidi rignai kaham kaham, ang teibo kaham khe phunukgwno, norok nai tongdi. Bo hamjak nai de na? Nahade, bwswk ri naithok naithok bini aro. Omo Jirania bazar tongo do, hwnkhe room number iko 6. Joyram Bostraloi hinwi swijak, hwnkhe room number hwnkhe 6. Norok oro phaina khe visit khlai mano. Naithok naithok tongo. Hwnkhe chwng tini emne Jirania bazar haino berai twi hinwi phaima se, hwnkhe dukan se tini khuluk baiya, tamni hwnkhe tini jotono dukan off mamang sonibar bagwi, hwnkhe khwna sai salo se robibar o se omo dukan khuluknai hwnkhe ba obono, hwnkhe belai kheno naithok naithok rignai bo tongo o jaga o, hwnkhe ani logi nai tongo bini je hamjakmani bo rignai nai tongo, hwnkhe in future o chwng obo painai, hwnkhe aboni bagwi bo bini je hamjakmani rignai bo tabuk choose khlai tongo, hwnkhe nai tongo, hwnkhe dam rok bwtwi, hwnkhe blouse rok bo tongo rignai, tei kwbangma kaham kaham rignai tongo, hwnkhe ang aswk saimanya rignai rokni twi. Hwnkhe ani logi tabuk nai tongkho, bini hamjakmani tamjani wngno ang bo saimanya, hwnkhe bo nai tongo bini je manjak, hwnkhe norok bo nai tongdi, bo bo hamjak, norok hamjagwi tongkhe screenshot rok khaina khe norok thangwi visit khai norok pai mano, hwnkhe norok thangwi teibo kaham kaham naina khe norok khani mote pai mano. Sure, emne barite porita uita nai? Uita na? এই সিঙ্গেল, এই সিঙ্গেল, এই সিঙ্গেল, এই সিঙ্গেল, এই আছে আইতলমা, সিঙ্গেলের শেষ নাই। Hwnkhe rignai rok pura naithok naithok nugwi ang khe tong smanliya paina muchungmani tin char khan rok pura pai twlang khamo, phiya ba tini rang rok bo kwrwi jaba, hwnkhe rang rok bo aswk twi haijakya, hwnkhe haino naina hinwi berai phaima se hwnkhe ba aboni bagwi hai phano rignai bahai rok tong tei pura naithok naithok collection sopakya hinwi se phaimani hwnkhe ba, hwnkhe norokno phunugo ni iko omo tamo rignai rok bo ang aswk mung rok bo manjaya, hwnkhe norok mung rok mano tongkhe bo norok je nokni mokolo kwlai hamjak tongkhe bo norok pai mano, hwnkhe norok oro phai visit khlai mano. Hwnkhe rignai colour bo pura kaham kaham tongo o jaga o, alada alada. Nokni je hamjakmani norok o jaga choose khlainai norok naui mano. Hwnkhe norok phaina khe visit khlai di room number 6 o bo Jirania ni market ri phalma dukano. Hwnkhe chini rignai mamung o jaga joto tongo. Hwnkhe belai kheno naithok naithok tongo o jaga o. Hwnkhe norok phaina khe visit khlai mano. Tai aboni sate sate o jaga o haino nogo kanjaknai bo tongo. Hwnkhe rignai, o rignai hwnkhe bo naithok naithok no, hwnkhe 120 rok kheno man thango, hwnkhe norok phaina khe pai mano. Hello. Nade kunu wngya naithogo, girja ro kan thangmani le. Naithogo. Girja ro kan thangma hata. Patla o rwja nai di ta. Hwnkhe mo hwnkhe tini ni rignai collection in Jirania market, hwnkhe tini duita dukan se khulugo hwnkhe ba, hwnkhe duita dukan ni se video khlai manchio, hwnkhe chaitogwno je next Sunday rogo, jete Buisubar bai tei Robibar o Jirania bazar khulukgo ba, aphuru rignai collection dukan kwbangma no aphuru khuluknai dukan, hwnkhe aphuru video khai phunukgo nokno, hwnkhe tini vlog aswk wng sinai, hwnkhe norok chajagwi tongkhe like, subscribe tei share khai rwdi.